Dibeli, makanan dibeli. Buset, ini kampung sepi amat, kagak ada orang. Dibeli, lagi promo, lagi di diskon. Weh, dibeli. Buset, kampung pada kemana? Dibeli. Tong, beli makanan gua, tong, weh. Weh, murah, weh. Ya ilah, sombong jasa lu. Kagak mau beli dagangan gua, kutu kupret. Ayo dibeli. Buset, kampung sepi amat ini. Dibeli. Cepot, lu ngeteminnya ke angkot. Ya emang gua dari tadi sini aja jualan. Gua ngetemin dari subuh nih. Nanya juga kagak gua. Lu ngapain lu nggak pantas jualan kayak gitu? Atau emang dagangan gua sih ini mah. Atau lu mah kagak pantas dagangan kayak ginian. Lu pantasnya tukang kaset tuh, muka-muka kayak lu mah. Emang lu pantas? Atau lu pantas jadi tukang servis payung sama akik soak? Ya, lu kira lu pantas? Apa dagangan begitu? Segala telur cecek dijualin. Ah. Ya si tolol. Matanya mau belek apa-apa lu. Udah ketahuan gua dagang makanan telur cicak. Ya tolol. Deh, main digoblokin aja. Kayak lu pinter aja lu. Kayak kagak lulus lu. Wah, gua gamparin penyakitan lu. Alah, mulut lu tuh kayak tukang tahu bulut, ngecoprak aja. Weh, beli. Alah, siapa yang mau beli? Dagangan pada tengik begitu. Nih, punya gua mendingan nih. Nih gua lagi promo nih, 2223 monyet kawin. Boleh. Ji, tumbenan amat ini sepi. Biasanya stopan ada larian aja. Tidur kali di rumahnya. Dibeli, ayo ada lagi promosi, cep, sini cep. Woi, punya gua nih. Cep, sini. Mendingan lu beli dagangan gua, cep, enak-enak ayo. Lagi promosi. Jangan mau. Ntar abis makan punya dia, yang ada lu setip lu. Kagak, cep. Apalagi makanan dia, cep, bisa. Udah kadaluarsa. Udah mendingan lu beli dagangan gua, cep. Udah sini. Nih, punya gua nih. Udah jangan dengerin. Udah sini, cep. Udah mendingan lu dagangan tadi gua. Nih, makanan gua nih. Atau mendingan makan gua, cep. Enak, cep. Kapiran makanan dia membekek, cep. Sekali dimakan bekek, cep. Mendingan makan gua, cep. Apaan lu? Atau masih mendingan makanan gua enakan. Jangan mau makanan dia mah. Anggapnya makan pasir. Ini makanan gua nih. Bego enak. Kagak, cep. Bohong, cep. Udah punya gua enak. Udah mari di sini nih, mari. Enak bego. Dia mah enak nih mah. Barang expired semua. Ci, pada recet saya. Orang kita mah nggak beli, nggak punya duit. Aduh, ngebuku-buku. Gua mau mulut memeniran. Sial mana? Atau orang mah kalau punya duit jangan lihat mari. Lihat kabel sono. Buset, sial jasa lu, cep. Gua menawarin apa mulut doble-doble. Dia kagak beli orangnya mah. Wah, sial dangkalan. Ji, mana si Jaja ya no? Apa ya? Si Jaja ya dagang. Ci, lu tahuan gua begadang semalam. Ji, si Jaja no dagang. Ci, tahuan jasa. Em tahu dari mana lu? Gua dagang. Gua mau pegel ngomong sama lu. Si Jaja no dagang, bukannya begadang. Idi, ampun jasa. Idi. Ayo, mending kita samperin yuk. Aduh, dagang apa ini dia? Apaan? Ih, udah pegel gua, pegel. Jangan beli makanan dia. Bangsanya pada bengek kalau makan dagangan dia. Ayo. Woi, atuh pernah cet saya. Atuh lu bermarah ya. Atuh ada dagangan menyakur. Oke. Sorry gua akur sama dia. Ih, sorry juga gua akur sama lu. Lah, mendingan begini nih, akur pedagang. Cih, untung sedikit, yang penting berkah. Daripada lu nyalain open BO. Ini goblok emang lu. Aduh lu tolol, dia pernah cet saya ono. Ci, akur. Lu, Domino, ada juga mau dagang mah jangan dimalas-malasin. Muka pakai diitem-itemin tetep aja kagak beli mah. Ci, anak. Atuh lu tahu sendiri pen dia mah, muka-muka open BO. Emang iya sih. Ih, udah lu mendingan begini daripada open BO mah lu. Dilaknat lu. Tahu. Muka udah pada gesang begitu itu. Ci, perlu jadi pada ngatain gua berdua. Mikir. Atuh lu juga mukanya kayak patah dangdang tuh. Atuh lu lagian, Ci, yang kayak gini jadi open BO. Kuyuk gua suka kagak nafsu. Ih, kayak penuh jadi ngatain gua lagi ayo. Atau emang kenyataan, buset. Kuyuk gua suka kagak nafsu ngeliat lu, buset. Atau muka lu kayak karpet dukun. Pala nyamuk lemes kalau ngatain. Udah, sekarang mah lu pada beli dagangan gua dah. Jangan mau makanan gua sini nih. Nih, makanan gua. Nih, mari nih. Lu ke Bali. Nih, mari nih. Nih, mari nih. Balik gua. Mau beli. Dagang recet aja lu pada. Atuh gua dagang lu yang marah-marah ya. Goblok lu. Woi, lu enggak ada takut-takutnya lu. Bego lu. Enggak tahu gua mau jenglot kali. Jenglot aja. Muka lu tuh kayak kuyang. Ini udah setelan lu pala lu. Lu dagang apa, Jay? Virus enak, tingkertus. Mau nggak? Ih, dagangan begituan. Udah Hamzani jangan beli di dia, mendingan beli di Amindo kuaci enak gurih. Deh. Aduh, gua gak ada kuaci. Enakan ini kuaci. Jangan mau. Ori ini mah ori, isinya kuaci. Dia mah isinya Softex. Ini aja. Ya. Isi Softex itu mah, ini enak kuaci. Jangan mau isinya bom, jangan mau. Dia mah isinya Udah gula. Hamzani bener. Ini mah asli dari biji bunga matahari asli. Biji mata lu. Ini. Nih. Jangan mau. Ini bagus. Udah mendingan ini. Apaan itu? Makanan gak ada yang semengga begitu. Udah Hamzani beli Udah, saja. Hamzani, Hamzani. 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 Ini dulu nih. Nih, ini dulu nih. Ini Ini ya. apaan? Tarik-tarik. Hamzani. Awas. Amsani, Amsani. Mendingan asli. Udah lu awas. Gua dulu. Apaan lu? Ini Hamzani udah mendingan di Amindo Hamzani. Beli di Amindo aja Hamzani, jangan di dia Hamzani. Mau asem. Ih, udah ini lu apaan berdua? Tuh, atuh makanan beli Hamzani bisa. Gak level tenggorokan gua mah makan begituan. Udah beli enak, terjangkau, murah. Di Hamzani udah. Jangan mau, jangan mau, jangan mau. BS, BS, BS ini BS. Jangan mau di dia. Udah Hamzani beli di makanan Amindo aja Hamzani. Tuh Jangan, ada banyak jangan, banyak jangan, makanan tuh. jangan. Hamzani. BS, BS, BS. Udah jangan di dia mah banyak bom. Jangan. Apaan lu? Nuh, kenapa dia pada recet ya? Iya bang, no, dia pada recet aja. Loh, bukan apa-apa, gue mah takutnya main bakotan doang, no. Justru itu takut kegigit doang, no. Paranin jangan. Paranin. Kayak Dilan aja lu. Yuk, Paranin. paranin dah. Udah. Ah. Ini mah Jangan mau, belakang gua. jangan mau, jangan mau, jangan mau. Jangan mau Hamzani. Makan bebek, Udah mendingan sini. bebek. Ah, lu kenapa pada ribut aja, Ci? Ini Cep, pembeli gua mau direbut sama si Jajai. Buset, atuh nyenengin gua. Mending mau beli di lu. Ih, atau orang gak mau beli di lu. Saya ngeliat muka lu gua udah sawan orang. Ya Allah ya Karim. Lu kenapa ngurus pada recet aja? Yang namanya usaha mah usaha aja sih. Soal rezeki udah Allah yang ngatur. Cih, atau yang namanya dia kagak mau beli mah tuh udah jangan dipaksa. Cih, segala digentak-gentak tangan orang pada putus lu. Bukan putus-putus lagi bang, pada patah ukurannya. No, si Mindo, orang digentak-gentak aja. Alah, udah lu, untuk tangan orang kagak putus. Lu. Udah, ngurus pada recet aja. Bersaing itu boleh, Jai. Mindo, boleh bersaing, tapi secara sehat. Yang penting lu doa, usaha, ikhtiar, sama tawakal. Jadi lu nggak usah ketakutan kagak dapat rezeki. Soal rezeki udah Allah yang ngatur. Udah mending juga lu pada bubar dah. Bukan apa-apa, aduh gua takut pada main bakotan doang. Ya Allah ya Robi. Nih makanan bang sayang. Mubazir ya? Iya benar. Aduh. Ya, kita mah satu doang. Aku ya. Enggak, saya. Kamu bener aja lu ngomong ke gua. Udah. Udah. Udah lah. Enggak. Aduh, udah aja kita. Action. Eh deh, main pinterin aja gua. Ih, kayak lu. Ya, action. Eh deh, main goblok-goblokin aja. Kayak lu pinter aja lu. TK kagak lulus lu. Wah, gua gamparin penyakitan lu. Ya, action. Alah, Action. Ntar dulu, ntar dulu. Wah, sawan merah ini. Dua. Action. Wah, gua gamparin penyakitan lu. Walah, mulur. Mulur. Ya. Satu, Ulang lagi, Ben. dua, action. Dua elah, temenan begini nih, gue mah pedagang akur. Gila. Lu mah goblok, orang para recet ya, katanya akur. Lu lagi no, ini dia no lagi. Dua, action. Dua elah, mendingan begini nih, pedagang akur. Yang penting, ya. Dua, action. Woi, perlu jadi pada ngatain gua. Deh, muka lu kayak muka. Nah.